Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Doctor Stephen Mbaya wa Kimwele. Nĩ waziri wa ũĩmi na indo katika county government ya Kitui. Na nenda kwosa mwanya kwĩsĩla ndayani sya gavana witũ wa Kitui County, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩthokie andũ monthe ma Kitui, ma Makueni, ma Masakũ, na ma kaunti ila ingĩ sya Kitui, na kuma ngalĩko syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya na nzĩ wa Kenya, katika Kitui Agricultural Show and Trade Fair 2024. O tondũ mwĩsĩ, show ya Kitui, ĩla gavana wanosie ũsukani, nĩwasyũkisye, na mwaka mũthelu tũnaĩ nayo yaĩ na andũ karibu 70, 70,000. Mwaka ũũ show ĩĩ ĩ taliki 25, 26, 27, mwei wa 7, vaa Kitui Town, Ithookwe Showgrounds, na twa approximate yĩthĩla na andũ mbee wa 100,000. Kwoou tũmũkũlya atumĩa, na iveti, na syana, na alimũ, na anabiashara, mũke kwa wingĩ. Asyai ngũmũkũlya, mwĩvĩe syana kana syũke syone mawonany'o, syone kilimo, ũĩmi wa matukũ aa. Na show ya mwaka ũno, theme yake nĩ Promoting Climate Smart Agriculture for Food and Nutrition Security and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Kwoou nĩtũkũlya andũ monthe, na tũthuthya amũika, a Gen Zs, moke masome ũĩmi. Na wavika katika vaa Ithookwe Showground, kw'oko kwa aka, vena demonstration farm, ũkona kĩla kĩtwa climate smart agriculture. Kamũũnda kanini, kena malĩu monthe, kwonany'a kana Kitui no tũvande kovisi, no tũvande sunflower, no tũvande cotton, no tũvande mbemba, no tũvande nzũũ, no tũvande syĩndũ syĩtwa biksi, no tũvande, twĩthĩe na fodder production, no tũvande malenge, no tũvande kĩla kĩndũ. Twĩkwĩka irrigated agriculture. O tondũ katika manifesto ya governor, manifesto ya governor Doctor Malombe asĩtye the farmers to shift from rain-fed agriculture to irrigated agriculture. Na twathi vaya katika mũũnda ũsu nũkwona kĩndũ kĩtwa climate smart agriculture. Tũkwona kĩndũ kĩtwa mulching. Mbembe kwĩmea no kwĩkĩa nyeki, kwĩthĩla ĩsua ya kĩw'ũ kĩũkuswa. Ve kĩndũ kĩkwĩtwa zai pit. Ĩima ya 2 by 2 na 2, ĩna mbemba kenda, kana mbua yalika, kĩw'ũ kĩũlika kĩw'ũnĩ. Vaa twĩna kovisi nene. Vaa twĩna nzũũ, nzũũ sya kwambĩa, ila sitonya kwambĩa kũketha ĩtina wa myei 2, myei 3, myei 4, syonthe tũmwonie. Tũmwonie kĩtũngũũ, nũmanya kĩtwa kitchen garden. Ana andũ ala me mataũni tũmwonie kĩndũ kĩtwa urban farming. Wĩthĩla we wĩ mũndũ wa town, no wĩthĩwe wĩna conical garden. Vala ve twĩseũvĩtye kwĩthĩa no ũvande sukuma, na kwĩthĩa ndwĩna ndũthi na nũndũ nĩ mboka. Nĩtũmwone syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Ethĩwa nĩ mũembe, ũndũ waĩle kwĩtĩka pruning, kana ĩthĩle ĩsua ya nũlikya kyeni nthĩnĩ, ti mũembe kũlĩkw'a ũkwĩthĩla wĩlinganĩte kwĩlingana. No mbika wĩke kĩndũ kĩtwa pruning kana ũkwate nzĩva na ũkwate sua. Tũmwone maũndũ maingĩ indo. Tũmwone ũkĩ wa nzũkĩ wa Kitui. Kitui nĩ mwĩsĩ katika dunia yonthe, Kitui nĩyo ĩũkũla mũseo. Na ti kwĩkathĩa nũndũ wa kwĩthĩa Kitui ve mũtĩ wĩtawa acacia, mũaa. Mũaa wĩthĩlaa the best nectar production. Kwoou nzũkĩ sya Kitui syendaa mũaanĩ, siũtwaa vau wĩ mũaanĩ, na mĩtĩ kĩvathũkany'o kũu kwitũ, mĩtĩ medicinal. Kũu kwa nzũkĩ nũkwonw'a, na tũkwĩka kĩndũ tũmwone kĩndũ wa modern bee farming, tũmwone kĩndũ wa Langstroth beehives, ũndũ waĩle kwĩka. Tũu tũmwone mbũi, mbũi sya kĩkala, tũvanĩlĩsye mbũi sitũ wĩthĩe no syĩthĩe na ia yingĩ, no syĩthĩe na nyama mbingĩ. Ka tũvanĩlĩsye mbeũ ya mbũi, ya ng'ombe, ya ngũkũ. Na tũvundĩsye aĩmi ethĩ mamanye. Ethĩla nzenge ĩmwe nĩyekala myei 6, vandĩlĩsya ĩngĩ ũke. Ti Inbreeding, nĩw'o na nzenge imwe syaĩ tũkwate tũtina. Tũsũvĩe syĩndũ syĩtawa ngũkũ, nũndũ kũu kwitũ ngũkũ nĩkaa nesa. Na vamwe na ũu, masyana nĩngũmũtavya kana kũu kwĩ na maũndũ maingĩ. Ve ila isio syendaa round, ũlika kũya ĩũlũ, ũthiĩtwa merry go round. Kwĩna bouncing castles, kũkethĩa na mbalasi, kũkethĩa na ngamĩla, kwĩna na kivikivi, kũkethĩa na ngalĩ ya mwaki kũthyũũka vaa nzĩnĩ. Na ve maũndũ maingĩ, na mbathi sikethĩa syana siũtumbuisya andũ, tamasha, watu kutoka maeneo mbalimbali ma kũtumbuisya andũ. Na Kaisali onengwe kyake, na Yeova ĩ kyake. Wavika wĩoo, andũ ala makwenda wathi na ndenzi, mothi mosũnga kũya show. Na alafu taliki 26, twĩ na Athiani, twamina kĩla kĩndũ, tũthi tũkũne Nzuma vaya Parkside Villa, tũsũnge, ũla ũkwenda mbika kĩoko, nĩ kwenda kwaku, kwa starehe zako. Ũla ũkwenda kũnywa soda, kwa starehe zake. Tũkomane vau tũkũne kĩndũ. Kwoou ngũmũkũlya mbaitũ, tũkei tũkwatane, na nĩtũkwatanĩte na Athiani FM na Univision na Kitui County, kana ĩthĩ nĩtwa promote the show ya Kitui. Kwoou tũmũkũlya twĩnyivĩtye mũno, tũkwatanĩte na atongoi kuma Athiani FM na county government, ũtongoinĩ wa gavana witũ, twamũthokie inyw'onthe, ũkei twĩthĩe twĩ ĩmwe, tũsherekee, tũsũnge, tũenjoy, na tũkũna syĩndũ nesa. Ngai amũathime.